ambo asa makan diundang orang tu tak ada masuk. Dari pitalah ke batipu hari gampo di padang panjang sedang ke sawah ambo le namuh kono memakan nantai dang. Jadi nasi tadi babungkui jo daun badiang, daun basangai, daun tu jo pilu lah layu tu digosok je tisu adi bungkui nasi. Nampaknya ketek tapi banyak pade kecik ambo kabih tada ambo kuah se. Maaf ya bu, separuhnya kira banyak nasi. Babi tu kalau seketek saya makan ustaz. Nan pertamu karajo bare ndak ada ke sawah lai. Ya kan? Ndak ada ke ladang. Kan itu yang membutuhkan karbohidrat. Amakonya nanambo makan, ya kan? Talu 2 buah tadi, salalau 2 buah,